My country people, una welcome back to my channel today. Sheggz and Bella shippers wey dem dey call Sheila, dem don come out come talk say dem no go vote for Pere because of wetin Pere talk about Sheggz and Bella during their season. And also, people don come out come draft out wetin Mercy Eke and Sisi talk about winning the 120 million. So from wetin we know, as in, I no dey say everybody fit think the same way o, as I dey think am, but to me, I believe say na Sisi and Mercy na be the strongest contender for this season. Your opinion no fit be my own. I'm just saying my own from wetin I dey see for the streets of internet. Na Sisi and Mercy na be the strongest contender so far. So two of them, people come come out, come bring two of them together. They come bring out wetin two of them talk individually concerning if they win the 120 million. So for Sisi, Sisi say, "If I win the 120 million, I will not touch it. I will save it somewhere." Mercy, on the other hand, come say, "If I win the 120 million, I will give back to the community. The country is hard." Now Nigerians come say Mercy is a pretender. Say if you check am well, say if from her previous season when she win, this girl no give anybody anything. Say they go more relate to wetin Sisi talk than wetin Mercy talk. According to them, they believe say Mercy dey plan to buy Lamborghini because of wetin she talk for inside the house. But one thing wey be say I wan point out be say we can never tell o, because if e be say Mercy give to community wey she no let us know. Some people dey like to give things out without anybody knowing. They no want make they mention their name, all those kind things. I no dey say she give. I'm just saying that e fit be say she do am. E fit still be say she no do am. But for me, wait, for the two of them, the thing wey two of them talk so, I go pick Sisi own more because e dey more realistic to us than the wetin Mercy talk. E fit still dey good, e fit still dey okay say Mercy go give out her own o, but we no dey under probability right now. We no wan do probability. To me, I believe say the one wey be say I go fit say really look original to me na the one wey Sisi talk say if she win 120 million, say she no go touch am, e go keep am for herself. So it's only natural for us to pick that one. So onto the other matter for Sheila. So during the Level Up season, which was last year, wey happen last year, so all of us know say Pere bring out his support for, wetin be her name, for Phyna. Pere support Phyna that time well well. So Phination, they don talk say they go support Pere back. So Pere handler dey come out today, dey beg say make they vote for Pere. So Sheila talk say they no go vote for am. So they come go root out the tweet wey he tweet 4th of August, abi is it 4th of August? Make I check. Yes, 4th of August 2022, which was last year, concerning Sheggz and Bella. So he quote a tweet wey person ask am when they dey reply am. So he say, the person ask Pere say, "General, what about Sheila?" As in when he dey talk say the people wey like their game, he mention Adekunle, he mention Phyna. So they come dey ask am say, "What of Sheggz and Bella?" Pere come talk say their own script. Make I read wetin he write. He say, "Scripted ship is evident, but it's the game." So he no believe in Sheggz and Bella ship that time. So people even come come under the tweet, come dey laugh. Like this person, the first person here say, "Pere will not kill us," come laugh. Another one say, "Pere, go and focus on your dead career because Sheila has given us more content in 10 days than your entire Shine Your Eye set with forced unfruitful beef with Whitemoney." So that period, Sheila fans drag am well well. So Pere handler come come out this morning, come dey beg the Sheila fans make they forgive am, forgive am. If una go for Pere page for Twitter, you go see am for there where the handler dey beg say make they forgive am. My own take for the matter be say I know to say all of us, none of us dey innocent when it comes to bashing all these Big Brother Naija people. All of us don talk one or two things in the future before. E no mean to say we no go support certain people just because of wetin dem don talk in the past. If dem say make dem go dey bring all of us tweet come out, we go know say we don talk a lot of things to people, and we no know who we go meet in the future. We no know who we go meet in the future. That's why dem say make we dey careful. But since this na Big Brother, a lot of emotions dey dey involved inside. People dey talk one or two things. E no mean say you no go vote for a particular person. So me, no be say I dey support Pere for wetin e do Sheila o. No, I'm just saying that make we no use because of wetin people don tweet years ago take fault dem now, because all of us dey guilty of the same thing. Na just wetin I dey talk for inside. Una take care, una bye.